today. Musimuguzi watu mukupangidwa panga akumabwera antwena t-shirt 10,000 5,000 chiko chitu mukulira ndi umphawi anuya ndi panga chuka kumasowa sogwizana ndikuti kamuzu anali ndi kampani imodzi ya shuga koma shuga amakhala ochipa shuga kumadzaza mdziko muno koma ife tima kampani atatu shuga osakwana shuga kumadula ndiye ena anu muziti iwe ndiwe vice president uli momwemo utiuza chanu ndiye ndikuweka ndi chonchi munthu ukakhala mnyumba mama yako chikakhale ukhala wafufuma maka ukhala wamakani maka umadya zimene amaphika makolo ako ukachokamo umaphika zimene iwe umatakati umazifuna. Amayi ndi abambo kunja kuno kuli mavuto. Ine ndimanena kuti sunganamize munthu za mavuto. Ndakulira kumuzi ndimanena kuti ndimayenda mtavala makabulu awiri akaki koma chako mwana ndikoti kumaoneka. Pamene ndafika ine ndimati koma Ambuye Mulungu ndizotheka mmene ndinalili muja kufika na lero mukhala chonchi ndiye chimachitika nachi. Lizakhalapo tsiku lingatalikire lingafupikire aliyense payeka Mulungu azamuweruza. Ine vice president uwu si chinthu chonyadisa kuti aine vice president unani magari moto zilibe ntchito. Izakhalapo nthawi zonsezo zizatha, manda ndizamuombeka, mbokosi ndizamuombeka. Izitu izi anakwerapo ena zonsezizi. Kunali anthu anakwera zonsezi, kunali anthu amazunguridwa ndi asilikali koma lero anazisiya zonsezo. Vice president ngosimbendera koma kuyankha mafunso a anthu amene akusauka. Voti ya ma 16 si voti ya ma t-shirt, si voti ya nsalu, ndi voti ya chikumbumtima. Ukamaka chonga uzikazifunsa kuti kodi dziko landiyendera bwanji. Ndonse muli pano pakhomo panu ndiye moyo wanu. Zoti blanket ulibe pano sitingaziwe. Blanket udi ulibe tikaziwira kunyumba kwako. Zoti chakudya ulibe pano sitingaziwe tikaziwira kunyumba kwanu. Ndiye nkhani ya pano osafera chipani chifukwa cha fungo. Iyayi osafera fungo muzifunse kodi tikasita kuyika mama ilili zimene zikuchitikazi zisitha kapena iyayi muzifunse nokha. Ine ndifuna ndikusimikizireni boma kuti liyende bwino ndili momo zosavuta kungomanga anthu akubawo kuchosa anthu ntchito amene ali akunja amene ali muno kumaba kuwathamangitsa zipita kwawo muona ali saziopa dziko litukuka. Anyamata ambiri apa simuli pa ntchito ndiye mmanamizidwa kuti obwera ndi kuma interview ndiye mmapita chigulu waononga transport yako waononga chuma chako kufika kucha osankhidwa kuti alembedwe ntchito alembedwa kale. Fetereza imweyi fetereza manani makupuni mukumatafuta izi zafuta izi iyayi kupepesa si usiku kupepesa si kupusa atu iyayi. Zinthu zikawonongeka kungobwera ndife anthu akulu maganizo athu timati titere koma tili pa dziko lapansi zasokonekera zili chonchi epani tizikonza potere anthu amva akukhululukira akukonda koma zinthu zipotoke basino kumangonama zinthu palibepo kumangonama kunamako
ngechili choipa kavota inu kale ndino odya zacho alibe mulandu mmadya zanu mukavotera odya zacho alibe mulandu akanganya okubawa achilimalane nakuti mboma ofuna kwamanga anateroti achilima sanali president iya akanakala president anali serious akanamanga zimene amalakula zija pakali pano ndatu ndikuyenda ndekha ndasanduka ndani wanthu ena ayamba kundipekera zambiri mumva nkhani musamumvere anapanga zakuti musamumvere nthawi yonse mnali kuti msimanena bwanji iyayi chimane amakonda kuvina thupilo linawo kodi gawafekereza zimizikachindwa manga moti anthu andione umphawi ndimauziwa pali anthu amene amati koma ine ntamumpeza MP ndimuuza izizi ntampeza nduna ndimuuza izizi umwanawo mudzi umwana ndopanda ntchito bebani tabwera mochedwa chimapeza anthu ponseponse paliponse nde tinamauti pano pali anthu tinati tithamake tizakuoneni mulungu akalola tizabwera tiyime masana kuti anyamata tionane azimayi tionane koma mudziwe kuna kuti mulungu sanakulengeni kuti mukhale anthu opusa ndimauza anzanu kuti mwana akamalira umatenga switi pana umpasa switi mwana kutontola munthu wamkulu akulira ungati pana ungamuze sepano inu simukuziwatu mukupangidwa pana akumabwera anthu ena t-shirt 10,000 5,000 chifo chiti mukulira ndi umphawi amuya ndi pana landirani zitengeni zidyeni koma pokavota odya zache ambuya akudaliseni ambuya akuyang'anireni akupaseni thanzi zikomo kwambiri nkhani zomwe zakambidwa zikuluzikulu ndi nkhani yolimbana ndi katangale yemwe anena kuti anthu amene akuononga dzikoli ndi adindo osiyanasiyana komanso azitsogoleri ndithu omwe anayika kuti atumikire amalawi kamba akonena kuti palibe adindo ndithu amene akubwera poyera kuti athane ndi chitudo umenewu kamba kuti anthu amene akuchita zimenezi sakumangidwa zomwe alonjeza kunena kuti iwowa zomwe anena kuti iwowa aonesesa kuti akalowa mpoma azathana ndi wina aliyense amene akukhuzidwa ndi mchitidwe wa katangale. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha